24-чу мартехь яздинчу роликна шайтӀан молла Хитанаев а, цуьнан Делан раммошкийн гӀуллакхаш а, царал хьалхарнаш а, 24-чу мартехь яздина йолчу роликна комментарийшкахьа цхьацца хаттарш, къовсамаш бу болийна. Ахьмад Дударов бохучо, накъост. Цу хьокъехь цкъа юьхьанца цхьа сайн дахарца Ӏоттаделла куц дийца лаьа суна. Жима стаг волчу хенахь, со начальник техотдела вара цу хенахь. Сан отпуск тӀекхаьчча, профсоюзаш яра цу хенахь, профсоюзаш волуш. Соьга элира, хьо отпуске воьдуш ву, ара, путёвка яра Серноводске курорте. Цу курорте гӀо аьлла. И путёвка цхьаммо дӀа ца оьцуш, горящий олура цу хенахь путёвкех тӀе. Ло цхьа крутой меттигашка, дӀо къийсаш хилар и путёвкаш, ну, сан цкъа а путёвкашца, дӀо, ну, курорташца бала хила бацара. Ну, лаахь а ца лаахь, хьо отпуске воьдуш ву, кхин дӀаелла стаг вац, тӀаккха ара обком союзо а тӀона юха путёвкаш лур яц, реализовать ца йича аьлла, шен коча яьллина суна и путёвка. Делахь Серноводск гена меттиг яц. Сайн машинахь вахана, де-буьйса доккхура ас цигахь, аьлла, вахана со машинахь дӀа. Цигахь Мартан тӀера сан накъост вевзара, сан Нурди яра цуьнан цӀе. ТӀаккха жимачу АтагӀара накъост ву, цӀаргахь хилахь, ожогаш хилахь, заьӀапе а волуш, дегӀана инвалид вара иза, дегӀана, жимачу АтагӀара накъост, дегӀана. Ну, иштта стагах, дегӀана, кхоам а хета, дегӀана. Цуьнан лазамана, цуьнан гӀайгӀана, балина, дегӀана, дог лозу. Ткъа иштта, дегӀана, вовшийн довза а девзина, массо а хенахь дистхиларца цхьаьна столовый догӀуш, цхьаьна нисбора тхо, дегӀана. Вовшашца забаре дистхилар а хуьлу, юха Ӏедалх лаьцна дийцар а хуьлу, иштта цхьана стаг вевзинчуьнгахь. ХӀоранна шайн-шайн цхьацца проблемаш ма хуьлий, дегӀана, Ӏотталуш. ТӀаккха шен проблемаш юьйцуш, дегӀана, цу Ӏедалца долу гӀуллакх, цаьрца болу къовсам, дегӀана, иштта дийцаза ца дуьсу-кх, дегӀана, нисло-кх дийцар. Иштта, дегӀана, хан йоккхуш долу тхо, дика хан, дукха хан ца елий, цхьа кӀира даллехь, иштта хан елий. Ткъа цигахьа цхьа грязевой ваннаш, иштта цхьа процедураш яра. Тхо Ӏаш долчу блокера дика дӀаваха везаш яра, кху Серноводскехь болчарна а дика евзар ю, и меттигаш, дегӀана, хӀинца дӀаяьхна ца яьхна ца хаьа суна, иштта, цхьана министро кибарчиган йоьхкина бохуш дийцара и меттигаш, дегӀана, гӀишлош. Цига машенахьа, охьа а дахана, машена дӀа а хӀоттийна, тхан процедурашка дахана, тхо хьалаьхкича, машена тӀехь номерш яц. ГАИша, масала, Ӏахула бежанаш лелаш хуьлуш бара, бежанаш санна, дегӀана, гаишникаш, дегӀана. Цара дӀа а яьхна, дӀаяьхьна тӀе записка а йиллина, Ачхой-Мартановский РОВД аьлла, дегӀана. ТӀаккха со ваьлча, дегӀана, иза сайн курортера чекхваьлча, вахана, хьаоьцура-кх ас цара бохуш долу ахча дӀа а делла, сайн ахча дезаш ма хуьлий гаишникаш, дегӀана. Иштта ойла йолуш ву со, аса жимачу АтагӀара накъост боху, вай хӀинццехьа оцу РОВД дахийтахьа. Ткъа хӀинца цига дахана а, дан хӀума а дац, цигахь ахча а дац царна дала. Кхуьнан срок чекхъяьлчхьана, гӀур ву со аьлча, цо боху, хӀан, вай начальникана тӀе дахийтахьа цига. Начальник РОВД тӀе. Хьан кхо вевзаш ваций, хьан гергара стаг ву хьан? ГӀуллакх дийр дуй цо хьуна, вай дахча аьлла. ХӀан, вай дахийтахьа ша, гӀуллакх дийр ду хьуна цигахь, боху цо. Дика ду делахь, дахана тхо. Дахча, цхьа а дуьхьало а йоцуш, начальник РОВД волчу чу ваха, и накъост. И Жимачу АтагӀара накъост дона, заьӀапе а волуш ву, инвалид ву иза дона. Чу а вахана, юха кхин цхьаъ чу веа, чу ваха цига номерш эцна. И номерш эцна аравели и накъост дона. Всё, проблема решена аьлла дона. Вай, цхьа йоккха уьйр, марзо йолуш хила веза кхо цаьрца бохуш дона. Вот со иза нужди бохург дона. Мы работаем, мы чекисты, боху цо. Мы чекисты. Иза нештатный сотрудник хилла оцу гӀуллакх МВД хиллехь, я КГБ хиллехь, цхьана нештатный сотрудник хилла-кх дона. Иштта и нах массо а хенахь болуш бу нохчашна юкъахь, кхечу къаьмнашна юкъахь, массанхьа а дона, куьйгаллехь боцуш пурстопаша шайн спецслужбаш ю массанхьа кхоьллина. ТӀаккха полици елахь, милици елахь, муьлхха а жандармери елахь, массара а шайн цхьа агенташ лелабо, нештатный агенташ. Шайна доносаш яйта, шайн болх дӀабахийта. ТӀаккха шайн йоккхачун яккха а дона некъ хилийта. Агенташ лелабо массо а хенахь а цара дона. Даржехь и лакха мел вели а дона, агенташ дукха хуьлуш бу церан дона. ТӀаккха Теркйистера а волуша, тӀора митингаш йолуш театрехьа цхьана накъосто дийцира, со по линии БХС полковник ву ша бохуш вара иза дона. Цо дийцира суна, цу хенахь цхьа къовсамаш болуша, митингаш йолуш ситуаци ю иза дона. Иштта вевзина вара суна цигахь дона. Цо дийцира, ша полковник ву БХС дона, МВД-хь болх беш дона. Цу хенахь ЧСР яра иза. Шен где-то 50 бохура цо иштта дона, агенташ бара шен боху, нештатный сотрудникаш дона, сексоташ. Таханлерчу дийнахь боху цо, шел хьал долуш бехаш бу уьш. Царна хӀун а дичи а магуьйтуш дара. Цхьа а уголовный гӀуллакх, цхьа чӀогӀа тӀехдаьлла и гӀардаьлла и цуьнан преступлени яцахь, дерриге а царна хьулдеш дара. Судья делахь, кхечара делахь дона, телефон тухий судьяга дона, церан председателега а судье. Телефон тухий, хӀара гӀуллакх нах, хӀара стаг тхайниг ву, хӀокхунна гӀуллакх дона, охьатаӀаде, дӀадижаде олий дона. Иштта дона кӀелхьарбохуш бара уьш, цундела тахана массо а агӀор шайн ход йолуш, массанхьа катугӀуш, массанхьа шайн болх беш дона, шел хьал долуш бу уьш, Мерседесаш тӀехь лелаш бу, ша хӀинца тиш Жигули тӀехь лелаш ву бохуш, дийцира цо полковнико. АБХС. А АБХС уггар чӀогӀа ахча доккхуш йолу меттиг яра ГАИ санна. Иштта хуьлуш ду оцу мотт бетташ болчу нехан хьал. Церан авторитет ойуш ю. Царна хӀун а магуьйтуш ду. ТӀаккха уьш цхьа майра нах, къонах болу нах дона, деналла долуш нах хета, уьш ца бевзачарна. Иштта ситуаци ю хьалха дуьйна паччахьан заманахь дуьйна хьайогӀуш. ХӀунда халкъ цхьана агӀорхьа шайна муьтӀахь дан, шайна дона аьтто бан, охьатаӀо а, хӀаллакдан а дона. Юьхьанца дуьйна Ӏалашоне лаьцна тӀеберзийнарш, жандармери, сан паччахьан заманахь, царская хенахь дона. Уьш а дона, оцу молланашца, тӀаккха эвлаяъ тӀаьхьенашца дона. Эвлаяаш шайга кхин некъ ца баха белча, оцу эвлаяъ тӀаьхьенаш дона, агенташ бина, цаьргахула оцу эвлаяаш лелош дерг а, дуьйцуш дерг а дона, шайга тӀе а кхоьхьуьйтуш. Иштта болх бина, и эвлаяаш дона, массо а дона боху санна, Сибрех бахийтина, ссылке. А церан тӀаьхье даржашкахь шайн къайлаха болх беш, айа а делла дона. Шайн хьал долуш бехаш хилла, хьал долуш дона. Оцарех бу Арсанов гӀар дона. Оцунах лаьцна хьахийна аса ролик тӀехь, йийцина йолчу ролик тӀехь. Ткъа Ахьмед Дударов бохучо яздо: А теперь конкретно о Багаудине, Бахьа, Бахьа олуш Бауди бохучунах. Арсанове, АллахӀа шен даржехь лакхаваккхийла иза. Даржехь лакхаваьккхина хилла ву и, полковник хилла иза дӀа. Любая власть, где бы она ни управляла, она всегда опирается на местных авторитетных и уважаемых людей, будь то село, район, город и так далее. А Багаудин Арсанов был авторитетнейшим и уважаемым человеком не только в Чечне, но и в Ингушетии. Имел десятки тысяч своих мюридов и последователей. И этим своим авторитетом он заставил представителей советской власти в Чечено-Ингушетии в лице секретаря ВКПб, Компартии, Всесоюзная коммунистическая партия большевиков, Иванова, начальника УНКВД ЧССР Дроздова, наркома МВД ЧССР Албогачиева, председателя Совнаркома ЧССР Моллаева считаться с ним. Таким же авторитетным и уважаемым был и Яндаров Абдулхамид, точно так же имевший десятки тысяч своих мюридов и последователей. Я думаю, что пока достаточно. А про Моллаева, Вахаева, Албогачиева, про непосредственно повинных в депортации чеченцев и ингушей есть что тебе сказать? Цунна жоп луш хӀара, нохчийн мотт ца даьккхича, гочдан кхеташ бу аьлла хета суна. Я доцца аьлча, дешнаш догӀна, Бахьа Арсанов тӀаьхьахӀиттина, дукха эзарнаш догӀна, муьридаш бара боху кхо, иза ларам болуш вара, ша-шен ларам байтира цо, Дроздовга, хӀинца йолуш йолу КГБ, ФСБ ю, иза хьалха УНКВД олуш хилла, Управление народного комиссариата там по Чеченской Республике, по Чечено-Ингушской Республике. Оцуьнга, Албогачиевга, председатель, Моллаевга, массаьрга а шен ларам байтира цо, шен дашца, шен авторитет, шен тӀаьхьахӀиттина тобанца, боху кхо. Иза ларам бар цуьнан и мотт бетташ хилар ду. Оцу тӀаьхьахӀиттинчу мурдашка, мурдаш а догӀна, Ӏохьаза теша а тешаш, дуьйцур ду шайна хьалхаваьлла волчу пурстопе. Устаз лоруш велахь цара, я молла лоруш велахь а догӀна. Ӏохьаза теша ма теший догӀна, Делан цӀарца шайца юкъаметтиг лелош волуш дагах чӀогӀа тешаш. И уггар доьхнарг ду, Делан цӀарца шех нах теша а беш, ямартло лелор. Уггар чӀогӀаниг ду, боьханиг ду Далла гергахь догӀна. Ахь иблис цӀарах царна, иблис вуй хоуьйтуш, хьо иблис са а волуш, лелош дерг-м нахана а хаьа, иблис вуй, хьайн хьолан дан хӀума делахь, цунна дийца оьшуш дацахь, дуьйцур дацахь. Ларвала атта догӀна иблис стаг вуй хууш хилча, а Делан стаг ву ша бохуш волу стагах ларвала хала ду. Цунах теша, цхьанах теша ма везий хьо дуьнен чохь. Цундела аса кхунна жоп яздинера. Ахьмад Дударов, те, кто в открытую работают на режим, всем известны. Известны и их дела. Могу сказать коротко. У открытых служителей опорой является власть. Тахана НКВД-хь велахь, ФСБ-хь велахь, и председатель Совнарком велахь, и президент велахь, мила а догӀна, цунна тӀехь болчара церан Ӏуналла ду, уьш ларбеш бу, цунна бухара болчу халкъах догӀна, нахах. Церан опора ю. Ну, цул совнах. Со всем его управленческим механизмом, а и те авторитеты, и авторитеташ а цунна опора ю. Авторитет шаьш лелош дерг, шаьш деш долу гӀуллакх хаа а хууш бу, а оцу авторитетех теша а тешна, царна тӀаьхьахӀиттина долуш долу халкъ шаьш хьанна гӀо деш ду а ца хууш, шаьш шайна хӀаллакдойтуш бу уьш догӀна. Иштта кхетош яздина ас. В итоге они все вместе служат сатане в лице власти от сатаны. Ну, оцу тӀехь чекхдала дезаш дара кхара дийцар догӀна. Бухахь болчара гӀо а деш шайн авторитеташка, шайн оцу авторитеташна тӀехь болу къастина, хаа а хууш, нахана массарна девзаш долу иблис Ӏедална, Ӏедал боху нийсо ю, иблис тобанна, бандина, гӀайрина гӀо дойтуш дона, шайна дуьхьал. ТӀаккха юккъехь болу и авторитеташ уггар ямарт берш бу. Вуьш-м бевзаш бу, Делан а, нехан а мостагӀаш буй. ХӀара авторитеташ берш а дона, Делан лайш бу бохуш, Делан доттагӀий бу бохуш берш ма бу, вали, авлияи бохуш берш. Уьш ма хуьлу царех. Оцу тӀехь ямартло уггар йоккхаерг ю. И къастийна, аса кхунна яздина, кхетам хилча дона. ХӀокхо юха а дона, яздо соьга. Шайл Динсултанов, неужели своим таким умозаключением, мол, эти люди служили сатане, ты хочешь подвергнуть сомнению высказывание великого шейха Кунт-Хаджи о том, что нельзя противиться царской власти, нельзя воевать с царским режимом, потому что нас, чеченцев, и так мало осталось, и так далее? Кхузахьа, кхо бохар Кунт-Хьаьжис, хьалха веача ас аьллера, халкъ кӀезги а ду паччахьца тӀом бан, паччахьца тӀом бан. Аьлла ду, толам боцу тӀом ма бе аьлла. Хан тӀекхаччалц собар де, Дала хӀоттийна ю хан массо а хӀуманна а. Дала хӀоттийна хан иблисана, иблис карара и дарж дӀадоккхуш, дуьненан Ӏедал низам дӀадоккхуш дона иблисера. И хан тӀекхаччалц собар де аьлла дара. Цунна аьлла дара и, толам хир бац, и хан тӀе ца кхаьчча, собаре хила аьлла. Ткъа хӀокхо шена ца хаарх тера дона, цо аьлла дара, шел ницкъ болчуьнца тӀом ма бе. Значит, тӀом бегар дац боху дукха ала гӀертар дона. И дукха дуьйцург дона. Ткъа Дала хӀоттийна ю хан. И Дала хӀоттийна хан тӀекхаьчча, тӀаккха уже бан безаш бу и тӀом. ТӀаккха Дала уже хьуна гӀо-накъосталла дийр ду, хӀунда аьлча важа хан иблисан ялларг чекхъялий дела. И ша чекхъялийтиний дела. И хан тахана тӀееана. Цунна дуьйцуш ду ас дона. И хьалхалера зама елахьара, Дала хӀоттийна хан тӀекхача везалахьара, ас юха а эр дара. ӀатӀе, тохара вай Дудаев революци йолчу хенахь баьхна ас, ӀатӀе, ма гӀо, ма е митингаш. Тахана легтахь а дай ӀатӀе, тӀаме ца долуш, ӀатӀе. Шу хӀаллакдан Ӏалашо йолуш, хьалха шуна упреждение еш юкъадаьккхина ду хӀара гӀуллакх дона. ӀатӀе бехара. Ткъа хӀинца уже хан чекхъяьлла. ХӀара делкъал тӀаьхье ю уже толам боккху хан. Йийцина йолу, эвлаяашка йолу. Делкъалций, делкъал тӀаьхье ши тӀом хир бу бохуш дийцинарг ду хӀара дона. 2000 шо, 2000 год тӀекхаччалц дерг а хьал Ӏуьйре яра. Делкъан хилларе хан. А 2000 шо кхаьччул тӀаьхьа, хьал дуьзинчул тӀаьхьа уже делкъал тӀаьхье ю. Амма тахана и хьол хин хьалхе йогӀуш йолу тулгӀе санна некъаш хьагулъеш. Хьалхе ю хӀинца а дона, къамел царна турца бохург ду и дона туьра тӀом. Иштта къовсамаш беш хьадогӀуш ду хӀара таханлера де. Но уже хӀокху Украинехь долчу хьолаца Россия эшам а хуьлуш, дуьне цӀандан дезаш ду. Россехь, Нохчийчохь тӀом хила безаш бу. Уггар хьалха. Нохчийчуьрий, Россерий дӀадаха дезаш ду дуьне цӀандар. Ткъа хӀокхо а дона, шаьш телур боцу тӀом ма бе аьлла, дац вай эвлаяий боху. Ду, аьлла ду, хеназа ма де аьлла дона. Ткъа и тӀемаш ма бе бохушехь бан а беш, хӀаллакбайти хьалхабевлла болуш пурстопаш дона, кхайкхамаш а беш дона. Оцу агенташ, Басаев, Хаттаб, Кадыров гӀар а дона, кхидӀа болу Автурханов гӀар а, дӀо дона, муьлш бу уьш дона, Завгаев гӀар а, Гантемиров гӀар а, массара а дона, хьалха а бевлла оцу КГБ, цу хенахь КГБ яра, хӀинца ФСБ. Церан куьйгаллица вовшийн хӀаллакбайти, тӀехула тӀе чу еана Россия шаьш хӀаллакбий, шин тӀамца, нохчий бехке а беш, теракташ еш бу бохуш дона. Хаттабс, Басаевс Дагестан чу а вахана, болабайти шолгӀа тӀом а дона. 2000 хьалхара шо кхаччалц Масхадовс, Лебедевс яздина договор доха а деш. ТӀом бийр бац бохуш долу договор доха а деш. КхидӀа боху: «И ещё ты не ответил по поводу коммунистов, безбожников, Маллаева, Вахаева, от которых непосредственно зависела судьба чеченского народа перед выселением». Но бу хууш догӀун хилла бац уьш, совет Ӏедалан болх беш, иблисан открытую болх беш хилла бац уьш. Царах кхин хӀун ала деза? Делан мостагӀий бу аьлча, кхин хӀун ала деза? Кхин АллахӀал лакхара кхин мила ву мостагӀий уьш хилла догӀун? Делан мостагӀий бу-кх уьш, открыто бовза а бевзаш. ХӀаллакбан безаш мостагӀий бу-кх уьш, кхин хӀун ала деза царех дан? Хочу довести до тебя, что некоторых народностей Дагестана, а именно аварцев, ждала такая же участь, как чеченцев и ингушей. Но здесь напрягся Даниялов, председатель Совнаркома Дагестанской ССР, который через Багирова, первого секретаря ЦК Компартии Азербайджана, близкому ещё по подпольной деятельности к Сталину, сумел отвести угрозу депортации аварцев. Оцу аварцех долу хьал ца девзаш тера ду нахостан. Аварцаш чоьхьара нах бу. Дезахь, ца дезахь, чоьхьара нах бу уьш догӀун. Дукха хьалхе дуьйна шайн цхьа некъ болуш хьабаьхкина а бу уьш Кавказе. Обры олуш хилла бу уьш. Обры. Обры хьалха. Обры олура цара, хӀинца аварцы олу царех догӀун. Со хӀара хӀума кегаш дан ца лууш, Ӏад а дерриге уьш ца дуьйцуш догӀун. Царна юккъехь а догӀун, тахана а шайн некъ болуш бу. Гергарло долуш, жуьгташца. Уьш бохо кечбина а бацара. Цул совнаха Данияловс нохчий бехке бира. Бохо безаш бу уьш аьлла, оцу Данияловс. Ткъа нохчашна юкъахь берш а, йоккха буьйш болу МаллаевгӀар, АбдалгачиевгӀар, уьш а догӀун. Уьш шаьш жуьгтех хиларх терра, нохчий бохо лууш, тӀебирзина, совет Ӏедалца царна догӀун, шайн болх бина цара а догӀун. Шаьш церан агенташ хиларх терра. Ткъа нохчий бохийначул тӀаьхьа ГамзатовгӀар а догӀун, лаьхьанаш бара нохчий, хӀаллакбан безаш бара уьш, байа безаш бара бохуш, стихаш а язйира. Уьш дерриш а тахана кего догӀун, лаам боцуш Ӏад Ӏаш ву со. Кегийна а царах тахана дан хӀума а дац. Дуьненан юкъара массанхьара а бехалла цӀанйичхьана кхачам хир болуш хьал ду хӀинца тӀедеанарг догӀун. Тахана и хилла дӀадаьлларг уже ахь хӀун а дича юхадерзур дац иза. А церан тӀаьхье, церан некъа йичул боьха тӀаьхье дӀаяьккхичхьана цӀанйичхьана, кхачам хир бу дуьненахь догӀун. И ю тахана Ӏалашо. А хӀокхо юха-юха а кегарбо. Даниялов лично нохчий бехке а беш, тӀекхайкхина ву, аварцаш бохо кечбина а бац. Кечбина хиллехьара, бохо лууш хиллехьара, бохор бара. Калмыкаш бохийна, татарцаш бохийна, немцой бохийна, Россехь болу. Нохчий бохийна, гӀалгӀай бохийна, балкарцаш бохийна, дуккха а къаьмнаш дохийна. Церан а бара куьйгалхой. Цара гӀо динехь а, ца динехь а, Дала хӀоттийна йолуш йолу кхел кхочуш хир ю. А нохчашна аьлла дара, бохор бу. Делан кхел хийцалур ма яц, адамаш шаьш Далла тӀе а дерзина, некъ ца бехахь шайна, къинхетам ца бехахь АллахӀе. ХӀорш ма бахьанаш ме дац тахана ДанияловгӀар а, важа ХрущёвгӀар а, СталингӀар а, уьш бахьанаш ме дац. Кхел ешверг АллахӀ ву. Оцунах ца тешар санна хӀума ду кхо дуьйцуш дерг, юкъадаьккхинарг. Что мешало Маллаеву, когда на приёме у руководства страны ему было дано чёткое указание в кратчайшие сроки разоружить все бандформирования во главе с Исраиловым Хасаном, которые ежедневно убивали красноармейцев, и выслать всех виновных с территории ЧССР? И ХасановгӀар а, уьш дукха а хилла, Губе бохуш хилла, оцу аварцех хилла, немцош чу ваийтина агент. Гитлер жуьгтий хилий, уже тахана шеко яц, хьекъал долчу нехан дуьхьа. Жуьгтий, оцу Гитлера го а дуьхьа, жуьгтий хилий хууш бу уже берший богу санна дуьхьа. Тахана къайле яц. 150 тысяч, 150 эзар, церан лахарниг, рядовой верг жуьгтий хилла Гитлер окружени юкъахь. Жуьгтий. Гитлера жуьгтий хӀаллак ца бина. Бакъ дац и бина бохург. Тахана и шайх и дӀатоттуш юкъадаьккхина къамелаш ду и дуьйцуш дерш, тахана Гитлер жуьгташна дуьхьал вара бохург. Наоборот, жуьгташа и жуьгтий бойу бохуш хенахь, нож длинных ночей ю цхьа. Оцу буьйсанна Гитлера указ делла, царна куьг Ӏоттинарг партера дӀаваккха, хӀаллакве аьлла дона. Тахана цара-м шайн хаа хууш цхьа ха галдоккхуш ду хӀара, а нах кхетам болушшехь, царна кӀелхӀиттина болх беш дона. Царна гӀорталлаш хиларш лелош хӀуманаш ду иза тахана кхо дуьйцуш дерг а дона. Пустивший слезу на приёме у Берии, Маллаев заявил, что у него нет ни сил, ни возможности гоняться за ними по горам. Если выселять, так надо выселять весь народ. Почему ты этих людей, заблаговременно знавших о предстоящем выселении чеченцев и ингушей, но из-за своей трусости и бессовестной службы советской власти не известивших народ о скорой депортации, не проклинаешь? Я проклинаю всех подряд. Всех подряд. И тех, которые ныне поддерживают их. Всех подряд проклинаю. И тот же самый, тахана оцу версия ма-тту сюда. Тахана дона оцу АрсановгӀан мотт хьоькхуш берш, тахана дона. Уьш болх беш бу, мотт тухуш бу, язык бохуьйтуш дона. Ткъа и Арсанов вара и хууш хилчах. Оцу накъост, оцу ролик тӀехь валийначу вай гойтуш волу накъост шен къамелца ма боху, и Арсанов вара полковник дона оцу совещанехь. Цо хӀунда ца хаийтира иза? Эвлаяъ ву ша бохуш, Делан лай ву ша бохуш, шен тӀехь мурдаш хӀиттина лелаш хилла ма ву и дона. Цо хӀунда ца хаийра? Уьш-м битахь, МаллаевгӀар, кхиберш а, уьш-м иблис, открытый шаьш иблис тоба ю бохуш берш бара дона. Делан нехан шаьш мостагӀий бу бохуш хиларш бу уьш дона. А хӀара ма ву ахь Делан тӀаьхьенах веш верг, эвлаяъ веш верг. ХӀокхо хӀунда ца хаийтина иза? Кхо хӀунда ца аьлла? Цундела ма ву хӀара уггар боьхачех. Вевзаш волу, гуш волу мостагӀа вац зенехь, зуламехь верг. Хьан доттагӀа ву а бохуш, хьуна ямартло еш верг ву уггар чӀогӀа боьха верг, мостагӀа верг. И ду ас къестош дерг. Почему основные виновники трагедии чеченцев умалчиваются? Ас уьш цхьа а хьулвеш вац. Но нахана бевзаш берш а лишний раз кхайкхо хан яа суна лаам бац. Нахана девзаш долу хӀума ас стенна дуьйцуш ду юха-юха а дона. Нахана ца девзаш дерг дийца гӀерта со. И почему абсолютно не имевшие никакого отношения к трагедии уважаемые люди подвергаются грязным нападкам со стороны мразей, не имеющих ничего общего с чеченскими оьздангалла, гӀиллакх, ларам? Тахана болуш болу молланаш, хьуна хьалха бу уьш, накъост. Шайн тӀе формаш юьйхина, хьуьжарехь болх беш а бу цхьаберш дона. Цхьа а дона кхера а ца кхоьруш. Шайн тӀе формаш юьйхина, МВД, КГБ, ФСБ дона, формаш тӀе а юьйхина болх беш берш а бу. Тахана цара шаьш хьа а боху, шаьш воинаш ду Путинега. Молланаш ду, шаьш воинаш ду, нахана, нахах кхера а ца кхоьруш, эхь а ца хеташ. Уьш дуьйхина Делан цӀарах, Делан цӀарца дуьйхина нах галбохуш бу, нах хӀаллакбеш бу Делан цӀарца. А Путин ма ша иблис дуй хоуьйтуш, хьажа тӀехь маӀаш йолуш ма вай иблис дуьйхина. Ткъа Кадыров дуьйхина Делан цӀарца дуьйхина. Ша Делан Къуръан лардеш верг ву, Дела ларвеш верг ву, цуьнан маж ларъеш верг ву, масо ларъеш верг ву ша бохуш дуьйхина нах Ӏехош. Уьш гала а бохуш, тӀаьхьахӀиттина шен болу нах дуьйхина гала а бохуш, хӀаллакбеш ву. Мила ву царах эшнарг? И Путин ву я Кадыров ву? Путинца ма ца боху ша Делан лай ву. Кадыров ву ша уггар хьалхарниг ву, ша Деле а замещать веш волу даджал ву ша бохуш дуьйхина. нах Ӏехош верг. ХӀума къастадайша. Как говорил Сталин, после моей смерти на мою могилу нанесут кучу мусора, но ветер истории безжалостно развеет её. Как шакалы разрывают мертвого льва, точно такие же бесполезные потуги у сегодняшних мразей омрачить великие деяния наших устазов Арсанова Багаудина Баха, Яндарова Абдулхамида, АллахӀа шайн даржехь лакхабохийла уьш, дуьхьал. ХӀара а, дуьхьал, оцу агентех волуш тера ду-кх, дуьхьал, хӀокхо хьадийцарехь. ХӀокхо ша тешалла до-кх. Цу агентех ша хилар, дуьхьал. Уьш, дуьхьал, мотт бетташ нохчийн къам хӀаллакдайташ хилла бу. Дени Делан лай хиллехь, Бауди, Салмани ма ца хилла. Уьш кӀентий хилла, церан доьзал хилла. А доьзал цӀогнехь бу, цӀога боьхалуш ду, кхо тоьлучохь ду и цӀога, дуьхьал. Мотт бетташ хилла бу, болх беш хилла бу уьш, дуьхьал. Халкъана дуьхьал. Аса хьалха а элира оцу сайн ролик тӀехь, дуьхьал. И Бауди юха Сибрехара Нохчийчу а валийна, обаргаш кхайкхам бан, тӀебуьйла караберза, дуьхьал. Шаьш, дуьхьал, амнисти йийр ю, къаьхьа къемат дийр ду, шун доьзал дӀа а тухур бу аьлла, Ӏеха а байтина, цуьнга тӀе а балийна, хӀаллакбина ма бу. Царна юкъахь сан ненан да а хилла-кх, дуьхьал, тӀаьхьа висина. Шен царна виса, иза обарг ваьлла, араваьлла вахана а ца хилла. ДегӀа юьрта шен кӀант эцна вахана волу, жима кӀант эцна, 10 шо кхаьчна волу кӀант эцна вахана волу. Иштта боха а бина, галваьлла висина юха, цара уьш нах бойуш гича а, дуьхьал, цаьрга кара ца воьдуш, лелла иза хьулвала гӀерташ, дуьхьал. И кӀант эххар а, дуьхьал, цхьа шо долчу хенахь, ах шо даьлча уьш, дуьхьал, оцу суьйламахкахь болчаьрга дӀа а велла, иштта тӀаьхьа дӀайоьдучул эшелон, комитетчикаш тӀаьхьа дӀабоьлхуш болу, апреле, мае дӀабуьгуш болу, царах дӀа а тохий, дӀавахийтийша цигахь, карор там бара-кх иза, кхузахь висахь, хӀаллакьхир ву аьлла, цига дӀавахийтина. ТӀаккха цига вокзале, автостанце лелаш йолуша, тхан нанна а, цуьнан нанна а, дуьхьал, эххар а мохь бетташ кхуьйкхуш массо а хенахь, дуьхьал, хӀора дийнахь йодара шаьш, цхьа а шайн тӀаьхьависинчех, вашех а, кхин цхьаъ, дуьхьал, арми вигна а вайна церан, дуьхьал. Иза царах цхьа а хьакхетар варий те бохуш. Яа а, мала а доцуш, дуьхьал, оцу гӀамаршкахь, дуьхьал, Кизил-Ардахь, дуьхьал. Цига лелаш, дуьхьал, эххар а, дуьхьал, шун кӀант ву шайца аьлла, поезд дӀаболабелча, и лаьтташ болчу хенахь аравала, аракховдо а ца бахьаш, дуьхьал, поезд дӀаболабелча, корехула вагон хьалха, товарный вагон ю, дуьхьал, кор лахахь хуьлуш дацара, лакхахь ду. Оцу корах охьа а кхоьссина, дуьхьал, дӀавигира шаьш кӀант, иза а цигахь махкал а дина, дукха хан ца йолуш велира шайн, шина-кхаа баттахь кхин ваха а ца вехира иза, бохуш дуьйцура сан нанас, дуьхьал. Иштта, дуьхьал, хӀаллакбина хӀокху ЯндаровгӀара, хӀокху, дуьхьал, АрсановгӀара тӀаьхьено, кхечу устазаш бу бохучара тӀаьхьено, тахана а, дуьхьал, хӀаллакбеш а бу, мотт бетташ, къайлаха болх беш, дуьхьал. Сан Ӏалашо уьш гучубахар ю, уьш нахана дӀабовзийтар. Ма-теша оцу накъостех, ма-теша. Къематан а ма-теша. Тахана шен вешех теша зама яцара. Аса юьхьанца ма-дийццара, хьуна дагахь доццург а болх беш каро, хӀинца-м хӀетте а дуьхьал нохчий бу бохуш беш бу оцу полицехь, милицехь, КГБ-хь, ФСБ-хь, массанхьа а дуьхьал. Нохчий бу бохуш берш, шаьш нохчий бу бохуш. Шайн гергарло делахь, кхин захал делахь, царах теша а теша, цара дуьхьал кхуьйсуш йолу соьма а дуьхьал, цара деш долу гӀуллакх а, цхьанхьа дуьхьал цхьана машен права хьаяьккхинехь, кхин яьккхинехь дуьхьал, хьуна цхьана гӀо-накъосталла деш, теша а теша, ахь цунна ваха а воьдуш дуьхьал, хьан тӀаьхьа доцурш дуьйцу, нахах лаьцна, кхечарах, лулахох, кулахох, чохь болчех лаьцна дуьхьал. А цара и дӀакхайоьхьу. Зе-зулам до цара халкъана. ДӀадаккха цаьрца долу гергарло, категорически дӀадаккха, оцу молланашца долу гергарло дӀадаккха. Эвлаяъ тӀаьхьенах болуш, бу бохуш гергарло дӀадаккха цаьрца дерг дуьхьал. ДӀадаккха. Жоьжахатехь ши тоба хир ю аьлла ду дийцина Дала Къуръан тӀехь. Цхьа тоба шега доьхуш хир ю аьлла ду, хӀокху шайна хьалха болчу элина дан шозза сов таӀзар дехьа бохуш дуьхьал. Вукхара эр ду, шуна хьехам беш, кхетам беш, тхо тӀаьхьара дӀадаха Гойтий ма вара Дала дуьхьал. А шу шайна ара дуьненан бахам хьал дезарна, хӀокху новкъа даьхкина, хӀокху меттан чу кхаьчна шу. Эр ду аьлла ду цара дуьхьал. Иштта ду хьал. Тахана ма ас сайна тӀедиллинарг ду дӀабохуш дерг. Дала ша мухӀар тоьхна, галваьккхинарг дуьхьал, иблисе дӀавелларг, и нислур вац аьлла ду, амма дӀа ала аьлла ду. Къематдийнахь ахь ала стаг ваийтинехь, кхетам беллехь, тхо нийса новкъа догӀур дара, ахь къетам ца баларна бехкениг хьо ву эр ду АллахӀе. Тахана открытый тахана а бохуш ма ду иза дуьхьал. АллахӀ долчунна тӀехь бехке ву, цо еш йолу къадаре ду, цо дӀаяздина ду дерг хир ду бохуш дуьхьал. Дац, цо яздина дац, цо некъ белла къаст ву. Но берриге некъ муьлхха а дуьхьал Далла тӀе буьйцуш бу. И ду къадаре. Дерг Далла тӀе буьйцуш бу. Массо а хенахь шен-шен хан екъна а ю Дала хьола. И ду къадаре. А дика хилар, вон хилар иза хьан къастам бу. Я Делах тешар ву хьо, я Делан лайх тешар ву хьо, я Делан мостагӀаш иблисах тешар ву хьо, я иблисах тобанах тешар ву хьо. Цуьнан молланах, цуьнан тӀаьхье йолчу тӀаьхьенах дуьхьал. Тахана дукха агенташ бу Нохчийчохь, дукха. Чот барам боцуш дукха бу. На 70% уже агенташ бу. На 70% агенташ бу тахана. Иштта ду хьал. Жоп хӀара ду-кх нагӀост. Урс-топ Ахмед Дударов. Кхин хӀун оьшу хьуна? Царах волуш тера ду-кх хьо а дуьхьал. Хьо а вац диканиг дуьхьал. Наш родственник, ну, двоюродный брат моего отца, в то время работал председателем исполкома Галашкинского района. Их всех руководителей созвали в Грозном. Духовенство, муллы, там, священники и руководители учреждений. И там Берия с ними провёл собеседование, что вас 23 числа будут выселять, чтобы не было сопротивления. Любое сопротивление будет приниматься как неподчинение власти и на месте расстрел. Самым авторитетным и живым в то время был сын Арсанова, Дени Арсанов. Багаудин его звали. Его слово для верующих — это вот истина последней инстанции. Если он сказал, ему все подчинялись. И даже когда мы выслали, этот авторитет он не потерял. Но он был на самом-то деле в чине полковника Комитета госбезопасности. У него были все сведения по заключённым, сидящим по лагерям и прочее, и прочее. И когда люди его спрашивали, он, кто вернётся, он знал, кто вернётся и когда вернётся. И это сбывалось. А кого нет, он говорил, он не вернётся. Но он знал, кто из них нет живых, из посаженных. Поэтому вот, а они считали, что у него это данные от Бога. Он знает, и ему нужно подчиняться. То есть никто даже не сомневался. Сказал он, Багаудин сказал, всё. Ну и он тоже был там, и все говорят, что Багаудин тоже за то, чтобы не сопротивлялись. И вот завтра нас должны выселить. Сегодня мы узнали, что действительно нас выселяют. Раньше не давали знать. Цхьа кица ду олуш дуьхьал. Хьайн доттагӀа мила ву дийца, аса а хьо мила ву эр ду. Хьан цӀогарах тасавелла ву стаг хьовса, и мила ву хуур ду шуна. ХӀара гергарло лелош болу кадыровгӀарца, оцу мотт беш болчарна, полици, милици бохуш йолчарна, ФСБ, кхин йолчаьрца гергарло лелош волу стаг церан декъахь ву. И муьлхха кепарахь велахь а, даржехь велахь а. Ткъа Делан цӀарца нах Ӏехош волу стаг уггар боьхачарна юкъахь боьханиг ву. Боьхачарна юкъахь боьханиг. И самый пошлый дерьмо бохуш дерг, мерзость бохуш дерг. Тахана Кадыровн дош олуш, цуьнан хӀума гучудоккхуш, я кхечеран дош гучудоккхуш, церан ямартло гучуйоккхуш елахь, царна тӀехӀоьттина, и гучудоккхуш болчунна дуьхьал тӀом беш берш, уьш церан тӀаьхье хилар а, церан юххера мотт беш хилар билгало ю. Цу къасто генара хьекъал оьшуш хӀуманаш дац тахана. Оцу стага лелочу гӀуллакхашка хьажа, и мила ву хуур ду шуна. Дукха бу тахана Нохчийчохь мотт беш берш. Вовшашна, халкъана зенаш, зуламаш деш берш. Шайн алапаш хьаоьцуш, шайн даржаш хьаоьцуш, званеш а, чинаш а тӀехула. Мотт беш болчу нехан авторитет хуьлуш ю. Оцу ФСБ-с, КГБ-с, НКВД-с, массара а цара авторитет ю оцу мотт беш волу стеган. Цо хӀуъу дийцахь, площадь дӀа а хӀоьттина, цо КГБ йийцахь, кхига йийцахь, вуьш нах провокаци еш, оьхьаз бохуш. Цунна магош ду, цунна тӀе а хӀоьттина, дош аьллачунна бохам беш бу. Уьш провокаторш бу уьш тахана. Царах ларлуш хила. Тахана Нохчийчохь оцу провокаторшкахула кегий нах хӀаллакбеш бу. Церан дагара а хоуьйтуш, оцу провокаторшкахула, церан дагара хӀун ду а хьовсуш. Уьш цхьаьна некъа а бохуш. Юха царна а, церан гергарчарна а бохам а беш тахана, лелош ду. Цундела и мотт беш болу нах уггар боьханаш бу. Уггаре боьханаш тахана. ЦӀергахь баго а мегар долуш боьха нах бу уьш тахана. Царах ларлуш хила. Уггар боьха мерзость ю шуна, аса тӀаьхьабевлла лелаш берш а, уьш а тахана. Уггар боьха берш, бехал, хьаштагӀа йоккха юьзна хьаштагӀанал боьха берш бу шуна уьш. ХьаштагӀан чу воьжнарг хица цӀанлур ву шу, но царах дӀакхеттарг цӀанлур вац цхьа а тахана.